Oke. Kali ini saya Didi Kuti dan Niki Rio. Hari ini kita akan main game Waterfall Terhidaki di Dockside. Kamu yang nomor di sini. Oke, kita ke Modern House, terus kita ke kitchen. Nggak dibutuhkan itu ini. Kita ganti jadi sini. Kita ganti jadi kucing karena ini sangat besar. Terus, nah ya benar. Ini di sini. Diberantakan. Oke, kita akan kasih warna. Oke. Udah warna pink, guys. Nah. Oke. Ini juga ya. Warna pink. Kayaknya ini nggak usah deh. Kita ganti pakai yang ini udah. Kita ganti pakai yang ini aja. Ini udah gini. Kita ganti dari warna pink, warna putih, warna pink. Oke. Ini kayaknya. Oke, kita kasih itu. Oh, tidak kelihatan. Enggak usah kasih yang normal aja gini. Oke, kita kasih warna pink lagi. Ini. Nah, terus kita kasih warna pink juga ini. Susah banget ya kalau warnainnya, ribet. Kita ke bawah. Oke. Ini juga kayaknya cewek cowok ya, guys. Ini cowok. Ini satunya lagi warna ungu. Enggak deh, ini warna. Ini cewek juga, guys. Oke, jadi dua-duanya cewek. Terus ininya kita kasih warna pink. Oke. Ini buat warna ungunya nanti. Oke. Kamar mandinya kasih warna pink aja nih. Warna pink bagus tahu kalau warna pink. Ini warna bunga bagus. Kita ke mall. Oh ya, ini kita akan ke Modern House. Oke, tunggu sebentar. Kita akan ke bedroom. Kasih 2 atau berapa gitu. Nah, terus kita kasih gini nih, bagus nih. Karena ini baru. Terus kita kasih juga di sini. Ini toilet yuk. Ini kita taruh sini. Taruh kaca.
kecil yang gede segini. Jangan taruh gede-gede. Oke, ini nggak usah. Ini kayak ini aja. Ini nggak usah. Oh ini lampu jangan lupa ya. Nanti gak bisa lihat apapun. Ini pakai yang ini aja ya. Oke, kita akan taruh di sini. Memang di sini ada apaan sih? Juga nggak ada apa-apa. Oke, kita taruh ada warna tinggal oke nih. Oke, sambil nunggu kalian lihatin aja ya. Jadi aku nggak sambil ngomong. Itu kipas angin ya, suara kipas angin itu jangan salah. Itu yang gitu kadang. Jadi yang suaranya itu adalah kipas angin ya. Kipas angin kamar aku. Oh ya, kipas angin di ruang tamu. Suaranya tutup. Susah banget ya. Nah. Oke. Gue pikir ini sudah. Oh itu buat taruh sabun. Oke. Nanti ininya belum ya. Ini buat anak baik. Oke. Nah ini adalah kita akan mengadopsi ini ibunya. Nah, ini kalau ya kan baby. Nah ini kayaknya Android atau Android. Nah ini rahasianya guys, tapi belum dapat satu lagi dari pemadam kebakaran. Oke, kita akan taruh sini. Oke, ini kita taruh sini buat paket-paketnya ya. Ini buat PJ, jadi taruhin aja. Taruh sini aja lah. Semprot. Nah ini tas itu buat nanti. Oke, ini bukunya kita taruh sini. Kita akan belanja. Ini apa nih yang nyil? Kita akan buang. Kita akan buang semuanya. Ini. Nah ini sebelumnya aja. Aku borong.
ini seperti ini. Oke, ini cocok kayaknya. Aku kasih ini kamu aja ya. Udah jelek. Kita kasih dulu. Ini udah kan? Enggak boleh. Oke. Duh. Ih. Ini kunci aku suka loh. Banyak juga ya yang aku beli. Kita akan kasih ini ke dia. Oke. Oke, sudah. Oke, udah bisa. Itu bisa deh. Oke, sudah keborong. Helikopter. Oke. Kita akan pergi ke rumah ini, ke Modern House. Oke, ini bayinya. Oke, topi segala ya. Aksesorisnya taruh aja. Kita akan susun dulu. Susah banget. Berantakan. Ini. Oke, nanti ya. Terima kasih sudah menonton videoku. Kasih ya. Jangan lupa di like, comment, dan share.
Bye bye.